Nannunniaqqua. Tuniuminaakkujuttarnermut una narrujuunaramikku kiisami. Parsi Svendsen taama ateqarpunga. Qullissani inunngorpunga 1952, 28 oktober. Qullissarmiuuvunga Qullissanilu meeraanikuullunga. Taava inuusuttunngoriartornissama tungaanut. Imatut inuerunnissaata tungaanut Qullissarmiuuvunga. Taava Sisimiunut nuuppugut 1971 augustip immaqa 24-ugunarpoq maanga nuuppugut. Augustip 24 Sisimiunut. Illoqarfeerujorujussuarmut. Taava. Nuannerpoq aamma kisianni allaqqammat angerlarsarnikorujussuuvunga Qullissani. Ukua imaattut puisit amiinik pilersortarpakka makkuninngalersorlugit. Nammineq ukua kaavertarpakka, meqquiartarpakka nammineq. Taavalu aamma ilaatigut imatut isikkuminartunngortilaarlugu pilersortarpakka. Aamma taamatut qisuit ukua nuannarineqartorujussuusarput ilaatigut nipiginnermillu. Ja, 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 ja. Pikkunartumik angerlarsarnikuuvunga. Taamaammat massakkut Sisimiut qimalaaraangakku Sisimiunut angerlarsertarpunga massakkut immaqa angerlarserfiginikuungaarakku maanga nooqqaarama massakkut ungakkiunnikuungaarakkulu tassa maanimiutut inuuvunga. Nooqataavunga. Aamma una umimmaap imaattua ukortarsua. Aamma kiserngortoruna taanna nuannarisorujussuusarpaa ilaasa puisingasunngulaaginnarlugu taava una pillarlukunnguaq uuma ilaa imaattuliaralugu. Una tuugaajuvoq ukua una aamma Kalaallit Nunaannguat. Soorunami inunngorfigigatsigu nunagigatsigu peroriartorfigalugu nuannersorujussuuvoq periarfissanik ulikkaarpoq. Timersornerujussuaq aamma taamanikkut aallutarigatsigu. Taavalu suliassaarunneq ajorpugut meeraallutali atuarsinnarluta soorlu taamaarutissiarneq. Ukiumi qimussimik. Aasakkut nammagiarluta umiatsiatsinnik taamaarutissiartarpugut aamma ilaatigut qatsungaariaraangat umiatsiaat. Ukua tuttunassui. Ukua Eskimo maskinak taasarput. Aana assinga. Ukua tamarmik soqqarnik pilersortarpakka makku isai. Tamaviisa. Una aamma nuannarisartagaat ukua pingajorannguit. Unaavoq. Soorlu. Qatanngutigiikkatta nukappialuit pingasut Jensi angajora 50-ioriarami tullera Juntaat 51-iulluni uangalu 52. Malinnaavikkatta umiatsiatsinnik amarutsiartaratta bamse tunnimi atseratsigu umiatsiannguarput. Uagut iputtugut angajullersatta ipaatsortaramitigut. Misiligarlugu taanna umiatsiaarannguaq ingerlarsortaratta ilaatigut qanga malippaluttanguarsi Siiva nuannersumik. Taavalu tassa amarutsiareeraangata aamma taamatut utimut aamma taamatut tassa pukkittuararsuanngorluta ilaanni nuannersumik. Kammanngitsorujuugatta qatanngutigiilluta, ilaanni qinngasaarutilaartaraluarluta. Tamarmik makkua soqqarnik pilersortarpakka qillerlugit. Qilleruteeranngualiuttarama imminut aminnersaat qillerutit tikittoorutisartakkakka ilaanni napisoortarami. Taava nammineq sanaattarpunga taakkununnga atugassanik. Iluarnerujussuusarpoq, sumorsuaq atugassaasarpoq. Arsarneq aamma taamanikkut meeraalluta qaatuupparput. Timersortarpilorujussuuvoq Qullissarmiut. Arsallaqqissut nuannaartunartut. Tamarmik uagut tassa qaatuukkatsigu arsarnermik nuannarisalorujussuuvunga. Inuusuttunngornissama tungaanut, kisiannili qiterluttunngorama unitsikkallarnikuullunga aatsaat utoqqasaanngorlunga aamma aallarteqqikkaluarpunga. Qullissat periarfissalorujussuuvoq sujumagaanni imaattoq. Periarfissanik ulikkaarpoq taavalu aalisariarusukkaanni saarulliit tamaasa qeqqat. Taava meeraallungalu ataataga angalaqatigiinnaavittuugakku qatanngutikka allat angalaqataaneq ajorami uanga aquttuusarama aquuteralammik. Taamaammat pinialunneq nuannarisorujussuuara, pinialulluta ningittagarsorlutalu taamatut qeqqanut. Naleraqarami ataataga taakani kangiatungitsinni imaattoq innaarsuttaata missaani qeerai kusanartut. Uku aamma umimmaat nassuinik imaattukkakka. Unaqisuk mahonimik taasarpaat. Imaattuliaralugu. Umimmaat nassuit makku putui ilaartarpakka uuma pillarlukuinak ilaartortarpakka liimimik akulerullugit. Tamarmik ateqarput. Ukua tuttut nassuit tamanngui toqqavik tunnganeri. Taamatut sanarferusaarlugit. Kininnaveersaartarakkit ilaatigut. Kininnagit kusanarnerusarami. Unaana assammiuliannguara napisoorutigigakku mikisunnguaq. Taamaalillunga tassunga ikkukkakku. Tassani inuusuttuaranngoreerlunga Qaarsuup silataani sulisaratta, 14 ukiullit. 16-iliinissat tungaanut silamiuaqqat sulisinnaagatta soorlu qamutit, kalittaatit, lokomotivit annissornerit, kuerarnerit, perlaat iluarsaallugit taamatut. Taava aamma ilaanni ingutsigassaqaanga ruujorsuit imaattoq Qaarsuup silataani taamaattorsuit. Piiarlutigu arlaata pinerpoq skruei pereersoq, sunaaffa saviminersuit uannut uppikkiartortut nillialermata aatsaat tassa tamaana qitikkut. Qiasinnaanngilaluunniit tassali anningaarama taamanikkut. Tunera tamaaviat ameerlugu. Taava Land Roverinik nakorsiukkaminnga, taava taamanikkut juujorsuit tamakku sungaartorsuit. Iluamillu misissupajunnagu tassa uffalu pisussinnaarpianngittukassaallunga imaattortunga. Tanikkamikku assilinagulu tassa asu angerlartippaanga. Ukua tuugaajupput. Uku tuugaajusarput. Ukua tuttunassuit uku tuugaat. Taava ukua umimmaat nassuit imaattortai. Qanoruna ullut. Immaqa sapaatip akunnera sulinngilanga taamani. Taamanili malugisimagakku sapaatip akunninngarugaluartoq soorlu qupinnguallattarlunga qamani. Sunaaffa immaqa taamanili ajorsimavoq. Ukiorparpassuit taamani qassimiusimassua. Immaqa 15 missaanni ukioqarpunga, 66, 67, 68 tamakku missaanni. Taamani tassa arsaateriinnavillugulu soorunami anniartartukassaallunga aatsaat tassa 1997-imi ukiorparpassuit nakorsiuttuarlugu immaqa ukiut tamaasa taamanimiilli. Aatsaat 1997-imi paasivaat diskusprolapsertunga qamuuna iluatigut. Taavalu ingerlaannavillunga suna tamarmi unitsippaat pillunnissaagut taamatut ulorianarami. Qujanartumik Tunuma nukiisa paarisimagamikku tassami manngerteqqaannavittuugama. Tassa taamaalillunga immaqa aamma ilimaginngilluinnakkannut førtidspensioneriataarpunga taamanikkut. Siusinaarlunga imaattoq. Taava taamaaseriarmat imaattoq. 99-imiugunarpoq maanga iserama kammanga Ottooraq Isaiasenni Aapinga. Ukuukkua qangali sananikuusakka. Aana nannuk kukiutituara allamik suuteqanngilanga. Taamalu nuannaaq tuugaajutaarunnikuugama. Ukua kunngikkormiut sanaqqaarama una. Tassa aana ilinniartitsisora. Inuk, Vittak, kammanga, Ottooraq. Kammalaat, kammalaat, qaa asuli saqisaaginnarnak periarfissaqarputit maaniittalerniarit. Tassa maaniittalerpunga maskiinara qamaniippoq atorneqarpiarneq ajortoq ilinniutissaq. Siullermik ukua tassa pensionisterngoqqaarama qisuit, qissiat, inuusaliarisarakkit ilai imaattortut. Ajoraluartumik pigiunnaarnikuugakkit taakku. Torlorsortut assilissanik ilaarsillunga assilisanik ilaarlugit tamakku torlorsortut taavalu Avanersuarmiut savimmik imaattumik. Qaqortulianik tamakku saviit. Tamakkuninnga makku qaattuinnanngorlugit. Naammassisaqartalerama taamatut pulajartuaarama tamakkuninnga. Meeraallualimiuna aamma Qullissanik atuartuulluta uanga assassornermut nuannarisaqarama formningartaratta William Jessen taanna tamakkununnga pikkorissut. Taava karakterigissaarutigisarakku aamma taanna taamanikkut pikkoriffigalugu taava tassa maanga iserama suna tamarmi qamunga pulasuusigami. Taavalu aamma Ortooqqami ilitsersuunneqartarnera assorujussuaq iluaqutigigakku. Taamaalillunga imaattorpunga. Sanaluttalerpunga. Soorunami aallaqqaammut suarsunnguit imaattorujoorlugit. Kisianni tassa taamanili malugigakku soorlu aarrulluunniit kigutaat tigugaangakku sanarfilerukku ilaartullattaaleruni nammineq nuisaqattaarlutik. Tassa taamaasillunga pikkorissaarujoorpunga immaqa. Ukua tuttunassuit kinitat. Unaana qilalukkap tupilaliorama issaq qilalukkat imaattuinik taakkua nungoreernikuupput arfineq-pingasuugunarpoq. Taava una sinnikuat imaattuliarinnarakku. Qanoq allallaqqittiginnartigissuaq. Aamma Qeqertarsuarmi pikkorissarneq aamma iluaqutaaqigami. Pikkorissallattarpunga arlaleriarlunga. Taava taamaalillunga tassa siumukaruusaarlunga ingerlavunga. Aamma iluaqutigivissoqaara taamatut ingasammik aningaasat tungaatigut. Imaattoq. Qanoruna. Førtidspensionisiannguakka annikinnermik, nuliara aamma suliffeqarami. Taava taamaalillutik ilaanni skattimulluunniit akiliisinnaanngilanga qaammammut. Amigangaarami qaammallu taavalu imaattoq. Qanoruna. Qaammammut amigarlutik huslejilu taama akisutigisoq. Tassa taamaariarmat. Tassa paasigakku ooritannguit iluaqutigisinnaallugit taava imminut pikkorissaariorlunga kusanartunik sananiarsarisarlunga. Tassa ingerlavunga ulloq manna tikillugu. Qujanartumik. Aamma peqqissimissutiginngisaannarpara allaat taamanikkut aallarteqqaarama imarajuttuuvunga. Imaattoq pinngitsoorsinnaanngiusallugu ilaanni ullut marluk pingasut pinngeriarlugu taava taamatut imaattortarlugu. Taava massakkut tamakku taama peernikuupput qujanartumik imigassaq. Tupa kaffilu taakku imaattornikuuakka. Inuuniluutigisarakkit aamma malunnartumik ingasammik tupatoraangama niaqorluinersuarmik. Immaqa aatsaat putoqqataaleraangama mamarininngortarlugu. Aamma peqqissiminanngeqaaq tamakkua atorunnaarlugit. Ukiut 15 missaanni massakkut ingerlavunga. Ullormiit ullormut imigassaq asoorpara. Aamma tupa, aamma ullormiit ullormut. Soorunami imigassaq taanna akuerukkiartornerani qasseriarlugu sinnattorunerpara mamartupilorujussuarmik imerlugu kisianni. Kisianni tassa taava qujanartumik ussernartorsiortarnikuugaluarpunga imigassamut. Kisianni tupamut ussernartorsiunngitsoorpunga qujanartumik immaqa niaqorluutigisariarakku. Taamaalillunga taakku anigorpakka. Aana kingullermi kunngikkormiunut sanaassigama dronningi aanagu kronprinserput kunngissarput Danmarkimi DTU Universitet atoqqaarfissiornerani sanaqqugaminnga tappuanngaanniit sianerfigalugu tuuliussinnaanerivunga. Taava una sermeq, Sisimiut eqqaata sermia misissugassaq tappuani atuartut. Universitetimi tappuani atoqqaarfissiornerani sanaakkakku. Imaallaammi aamma qassissaata arlaleriarpakka taakku. Immaqa arfineq-marluk arfinillit. Qanoq pingasunngikkunik taakku ila sanaappakka. Anaanaa marloriarpara, ataataa marloriarpara, una pingasoriarunarpara. Tassa aamma imaakkami uanga qamuuna eqqarsarama. Arraa taamatut mikisuaqqanik sanasartillunga ilaanni aqagutaaraangama pikkorliornersuaq pisarakku. Sanapalaakka taamatut isummanni atulerakku taava eqqarsarlunga. Nå, imigassaq tassa asoorukku pitsaaneruvoq. Tassa taamaalillugu iluaqutigaara asoornera. Makku sanaakka pillugit tamakku tamarmik peerput. Aamma sivisunerulaamik nuannarigakku sanalunneq. Aatsaavissuaq atorfissannik ilaa soorlu imaattoraama. Ukiorparpassuit inuunikuugama imatut eqqissiveqanngiusallunga ingasammik soorlu Qullissani nuutsitaagatta maanga Sisimiunut. Sorpassuit aqqusaarpakka suliffiit aalisartuuneq. Angallateqqanilu aamma 36 fodsinnguanik ingerlatsineq aamma avannamukartarluta ingerlannikuullugu. Ilimaginngoruttorlugu aamma taama, ilimaginngoruttorlugu taamatut sulliseqquseriaatsit aamma pissanganaaluttarput aallaqqaammut. Soorunami naammassiartuleraangami nuannersorujussuusarput aallaqqaammut pissanganariarluni. Kuunngikkormiut sanaqqaarama 2004-mi kammammaasi tassa ottooqqarput. Soorunami qimassannginnatta. Qatsereqatigisarlugulu taamanikkut. Kammaga eqqissiarnermut nappaassuumaasi pisarigamiuk. Kammaga. Taanna qitilunninnut pissutaagunarpoq lokomotivertunngornera inuusuttuaraannguullunga taamanikkut. Utoqqarniunut uanga kammalaateqartarama assut. Kammagisaraminnga taamatut immaqa piumigalunga iluanni tassa. Paaluutami atilik Markussen kammaga, kammaviga utoqqasaannguaq. Soorunami eqqissereerpoq. Tamakkua maskiinalerisuugami kalittaatinik taasaratsigit. Taava oqaluttaramigit: Kammaak, takuuk makkuninnga ingerlatitsisunngussagaluaruit makkua sianigisassuatit aamma suliassat. Kooporusukkaangakkit imatut koopupallak ingerlaqqinnissarnut sivikitsugut taamaaliorlunga. Tassa taamatut ilikkarakkit ilinniartittaraminnga. Aammalu kammaga alla Frederinnguaq Svendsen, Thomassen. Imaattoq. Lastbiilinik suliartortaratta Qullissaninngaanniit Qaarusummut, Kangimut. Qatserisarfiup eqqaanut ikilluta. Biiliata lastbiilersuugami taakku qaavi puulissuit inuit taamanna ilaasinnaallutik tassunga issiavilersorlugit. Kammamma oqaluuttaramigit: Kamma takuuk biilertunngoruit imaassuutit ilaanni paguuna qaqqakkoorluta Qaarusummut ingerlasaratta anorersuarsimatillugu ilaanni ilulialussuit assersortaramakkit sissaq taamatut. Taava tassa aamma ilumikkiukkakku taanna lokomotivertuusinnarlunga Qullissani. Taava aatsaat ukioqalerama ingerlaannaq aamma kørekortilaarpunga Qaarusummi asoorallarlunga kommuni sulisussaaleqilerami biilertartunik ila inuerukkiartornera pillugu. Taamaariarmat kørekortitaariarlunga aamma tassa kommunimi lastbiilertunngorpunga. Ukioq manna ukiut 50-inngorlugit ullorsiorpunga kørekorteqarninni ataannaavissoq. Aamma aajuna nannut imaat nannut ataasinnguaq nunngutaavat. Igasaqattaartarpakka taakku sakkukitsunnguamut. Sakkortuumik igallugit, qulluulertaramik makkortai ilaatigut sakkortunaarlugit. Taava bakteriajaamik kinittarpakka. Iluatigut qulleeralerlugit torraasorujorujussuugamik. Batteritortunnguit qulleeqqat. Nuannarisarpaat assut. Tassa nunngutiga taanna. Taava una aarruusua qangali upernaaq pissarsiara. Ilai ukua tamakkeramik una kinersaat narruigamik. Sanarferusukkaluarpara qaqugu pineq. Naggasiutigisinnaavara nunaqqatiginikuusarpassuakka tamaasa. Imaattoq siunissami ajunnginnerpaamik kissaappakka. Taavalu kikkulluunniit sanalukkusuttut manna ammavoq. Nuannersorujussuuvoq sanaluttartuulluni. Peqqissiminanngilaq.